Kia ora koutou e te whano, ko Beatriz Gonzalez aho, ko Peata tōku ingoa Māori. Nō Puerto Llano, Ciudad Real, ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I uh, whano mai o i Madrid, Paniora, i tipu ake ai o i Madrid, Paniora. Kei Rangitaiki aho e noho ana, he kaipamu aho, he kaimahi mara hoki, i nā mara kai, nā mara rongoā, me nā putiputi. Ko te mea tino pai ki aho, ko toku whano, ko nā hoa, ko kōrero te reo Māori. A whakatoki he iwatahi e mahi ana, e waiata kinaki, Tutera mai nā iwi, oh wei tātou tātou wei. Tutira mai nā iwi, oh wei tātou tātou wei. Waia te māramatanga, Me te aroha e na iwi ki a ko tapatahi, ki a ko tahira, Tatou, tatou e. Tatou, tatou e. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora te whānau, ko Dave Marshall ahau, ko Remi Teriu tōku ingoa Māori. Tēnā tātou i ngā hau e whā, i karakia tēnei, e mihi hoki ki te ao tūroa. Whakatake te hau ki te uru, whakatake te hau ki te tonga, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai, e hī ake ana te atakura. E tio, e huka, e auau, a Te Ai Mauriora. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora. Kia ora tātou te ira tangata, he karakia, he mihi nui tenei ki a Io me ana ahuatanga katoa. Na mihi nui ki a Io. Nana te kore, nana te po, nana hoki te ao i whakatinana. Arā ko Ranginui e tū iho nei, arā ko Papatuanuku e takoto ake nei. Katahi, ka puta a rāua, tamariki nui tonu. Arā ko Tanemahuta, ko Tawhirimatea, ko Tangaro, ko Rongo, ko Haumia-tiketike, ko Ruauamoko, ko Tūmatauenga. Tokona a Ranginui ki runga, a Papatuanuku ki raro. Ka puta te wai ao, te ao marama. E Rongo, whakaria ki ronga, kia tina, tina, haumi e, hui e, tāiki e. Tēnā koe.